Good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. And sap aphan sitame adap kimi akardom. Lasi neli sitame nonsi kethurlang pu jale. Apor abangke nonsi 6:30 AM. Lasi neli video kecheng pen kejut an lang. Hello, puthalang thulo. Adap kethur pen kopi asai si klem nangji ma, nanglitum ta chinilo. Ili kesang adim, piri chidunji pulo. Lasi, ngoi thak. Hey guys, puthot lang thulo. Lasi non abangke neli kesang adim sitame piri lahai chidutang-etlo, anpar ke non abangke hang chimor dampo mate brush mari dampo pulo jo, Colgate pen brush ta chisik-etlo. Hello guys, non abangke hang chimorpo pu jalo jo. Si brush sitame mari ponpo pu jalo neli. Ring along an vang-etlo. Lasi inghong tha don atum. Guys, la ave te kam suli le. Abrush do chot ta helo. La Colgate ta do nangji. Lasi latum sitame achor lo bon. La ave pulote la ta ini thangta suli le. La dolote isu sitame akiter sitame ka. Singhong tha. Neli sitame brush mari tang-etlo, lapen mahang sitame chingmor tang-etlo non abangke. Lasi pini asin abangke nanglitum aphan paklangji, nelitum hem se Karbi sengklar aphan sitame bosang tar kelang ason lo. Lasi nanglangdun tha don atum. Neli skin thangta use ji. Neli thang face wash thangta use ji. Real lo lo ke. Ne face ke lo lang di. Ale se Karbi asin le langpon. Hey guys, welcome back again. Neli sitame so chingthi tang-et pen, mahang chimor tang-et pen, puthot room an chevang thulo. Lasi pini avideo abangke hem along asin si nanglitum aphan paklang ponlo don atum. Lasi thank you very much, neli video kelang apot ning aklong pen nanglitum aphan chorolo. Lasi neli sitame video kaselam aphan expert o-elang, mane thek o-elang. Lasi YouTuber pulote isi main kenangsot alamthe ke lapu henlo. Lam kaningje abang sapso strong tiat nangji lapen lam kethan abang monit atum aphan parju prong thek nangji mate aning nangpadok thek nangji. Neli sitame pan thek pon o-elang lam kaningje hedi. Lasi neli ajahak avideo lang, isi hini avideo hedi lang ponpo. Mane kosonsi latum 7 minute, 8 minute an, mane isi vlog kaselamlo pulote lam kaningje ke kenangsot ke mati di. Lasi kosonsi latum lapu-an aminute angbong pen lam kaningje thek ma pu neli sitame langdunding titi, isonvet alam le kaningje ret puta kali mati di. Si belek belek alam si alangtum ningje pon. Para ke neli sitame ning matha dunlo. Alangtum le pan alam kethan thek, kapachini thek, monit atum aphan lam paparju prong thek. Neli sitame klem ponte chokji ma laho pu jale. Si neli sitame pan lam nangji la thek o-elang, nonsi charli ponlang don atum. Lasi main alam abangke lapulo. YouTuber chemanji pulote isi lam kaningje abangke sapso expert chet nangji. Lasi neli sitame nonsi kecharli pon nang. Lasi kechokche kelele adim an sitame nangdiya ponpo pusi neli ning chethelo. Kepakeng ke nanglitum do pusi. Hello guys, non abangke neli ong pen ik atum vo that-etlo. Neli sitame nonsi hong nangkebar lang jo. Vo that tang-et pen non abangke aphek kerak angdeng anlo, ili Karbi atum ke vo alongsi ason ason kelang amukha kedo mati di, si chot klilo pulote. Non abangke si arki tang-et pen kepajutsi angdenglo. Non abangke vo angthin pen kebo kebatlo. Anpra ke kepeng kedang, kepeng kedangdet pen kecho kejun amukha an. Hey guys, welcome back again. Lasi se karkli asin abangke tang-ik-etlo, lasi kecho kejun amukha abangke neli nangpaklang ponpedetlo. Lasi thank you very much. Ning aklong pen nanglitum aphan nangchoro-olo. Nanglitum neli video kecheng pen kejut an nangkelangpi apot choro-olo. Lasi pini abangke laso video abang lapu-ansi neli ington ponkokpo pulo. Lasi neli video langmesen pote like, comment lapen neli channel ta subscribe tha. Nanglitum aphansi ning chethelo, lasi next video kaselamji aphan neli puthot bor-i ponthupo, lasi nevar kebap Karbi Anglong YouTuber do-an aphansi.